Le nto isisihobe andizelwanga ndiphethe. Ndayisikelwa wayisarha kwabo babencancibeleni. Kuthi kwawuqhuma uthuli kolu lwam uthambo ndithi rhuthu usiba lwam ndityatyadule. Kuthi kwawugqushalazo kwesi sam isibaya ndityatyadule ndingemi. Kodwa isimangandulo awuthetha ngeenjongo zokuxibilela imithwalo kuthe uyaxoka lwayintwaso. Le nto isisihobe andizelwanga ndiphethe. Ndayincazelwa ngoyincaza kwabo bazingedlezayo. Ndayincazela ngabo baziwa ngobhentsi sinyani phakathi kobuxoki. Ndayincazela ngabo bavele bagadlele ngathi bathathe ngazandaqalaphi. Ndayincazelwa ngabo bavele batsho bakushisa nqanqathekile. Ndithe le nto isisobe andizelwanga ndiphethe. Ndayirhatyuliswa ngabo kudala beyisela. Ndayirhatyulisa ngabo bantetho zabo zombathiswe ngezafobeni zangoshe. Ndithe le nto isisobe andizelwanga ndiphethe. Kodwa isimanga ndingulo awuthetha ngeenjongo zokothula imithwalo. Kuthiwe uyaxoka lo nomntwana utyiwa yintwasi. Ndithe le nto isizobe andizelwanga ndiphethe. Kwaye ndiyiyimbongi kodwa ndingomnye wabo bahlala bephokozela ephepheni. Ngoko ke kuzawunyanzeleka ndiyeke ndichuze kweli qonga. Ndichuze nakweli phepha ndicela ilovane. Ndikhumbule ntoni into yokokuba nesi sizoba singuwumdyarho wamahashe. Ngoko ke funeka ndiyeke ndichuze. Le nto isizobe andizelwanga ndiphethe.